Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee. Yeah, yo, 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 yo. Yeah, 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 yeah. Hello. Hi, hi, hi. Hello. Good morning. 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 Maratugang good morning. Tabi sa ito ka boss. Tarindog na. Terindog na, terindog, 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 terindog. Alas 5 na. Morning hirit na sa DCGB. Good morning tabi sa mga ano nga na yan? Ano ba yan? Pag-aga-aga. Ano ba yan, boy? Good morning, Tabi, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, Legazpi City. Good morning po, mga Bicolano. Saan man ang partikan mundo, kasabay niya to si John Napolis. Sa Technical Department, sa Newsroom News Director, Mar de la Cruz. Manibela, Boy Mata, sa Luwas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, mga tugang niya na pag-aaga. Kasabay niya to dyan sa Luwas, Chief Reporter Jimmy Nazalita, Angel Mostaza, Karen Ala, Al Armario, Joshua Bino, asin Jomar Bien. Good morning na mga kababayan niya to sa bilog na probinsya, Canalban. May mga reactions, may mga birthday greetings, tabi i-text na sa endong mga birthday greetings sa tuyang programa. Sige lang po kamo sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Magandang morning. Ismail, God is good all the time. O yan tabi na uyan kataning mo, tikwila daw. Tikwila daw uyan kataning mo, tapos ulukan mo, sabihan mong good morning, God is good all the time. Sige daw, tikwila daw uyan na kataning mo. Sige na, para supog-supog na, karamo-kamuman sa na dyan na. Tikwila, tikwila. Tapos sabihan mong good morning. Yeah, ulukan mo, good morning. Smile. God is good all the time. Sige daw. Sabi ni Pading Ray, mamimidbid mo kung paano inaataman ang sarong kahoy. Huli sa mga bunga kayan. Asin maaraman mo, an namamatean nin sarong tawo huli sa iyang itinaram. Dai mo pag umawon ang sisay man bago mo siya madangog na magtaram. Iyan ang tunay na pagbalo. Sirak 27:7. Yung manang kadali, ha? Good morning, Pading Ray. Tod, tingrawit dawit si Pading Ray na basahon ko tod, ha? Pade, alam mo na yan, Pade, ha? Oy, sige po, text lang tabi sa mga birthday greetings in the morning sa DCGB. Maramonta na po ang mga buena manong bareta, mga tugang in the morning. Buena manong bareta, ngunya na pag-aaga kay Baan, Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Chief Karen Ala nasa linya sa dagdag na istorya.
Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Sa botong 94, nailihir ang babaeng konsihal kan Syudad Canligao na si Patricia Pati Gonzales Alsua bilang presidente kan Philippine Councilors League sa probinsya nin Albay kontra kay Legazpi City Councilor Lau Beltran na may 89 boto. Ang nailihir bilang PCL Vice President, iyo si Pulangi Councilor Attorney Cristel Luis Pasha, ang Secretary General si Legazpi City Councilor Charlton Lahara, ang Treasurer iyo si Kamalik Councilor Abigail Go, Auditor, Ginubatan Councilor Julio Tingson IV, ang TIO, iyo si Tabaco City Councilor Lourdes Verses, ang Business Manager, iyo si Ligao City Councilor Ray Noel Salceda, mantang ang mga Masilbing Federation Directors, iyo si Legazpi City Councilor Ismael Buban IV, Councilor Mia Asejo, Councilor Carlos Bailon, Councilor Paul Clinton Chan, Councilor Ana Manlangit, Councilor Christian Brian Bustamante, Councilor Ronald Galicia, asin si Councilor Michael Ansano. Katakot kan pagkagana ni Alsua bilang PCL President kan probinsya, siguntig ti saro sa tatawan niyang prioridad, ang capability training sa gabos na mga legislador o konsihal kan kada sanggunian kan probinsya nin Albay, medical na programa para sa mga ini, asin siguro na transparent ang magiging dalagan kan mga nailihir na PCL officers ngunyan kan probinsya nin Albay. Mientras tanto, nakatalaan si PCL President-elect Alsua na magtukaw sa sanggunian panlalawigan ng Albay bilang ex-officio board member asin magre-representar kan bilog ng mga konsyal kan mga munisipyo kan probinsya nin Albay. Si say nga ni Tabi Angel Karen pakiulit to sa auditor. Taday ko na note kasaba ko. Ginubatan Councilor Julio Tingson IV. Julio Asikagawa July Tingson. Okay, Opo. si say pa. So Sergeant at Arms si say to. Business day man na Okay, business manager. Ligao Business. City Councilor Ray Noel Salceda. Ray Noel Salceda. Salceda. Yan. So, auliton ta ang presidente kang PCL, si Pati Gonzales Alsua, ang Ligao City, Roger on that. Ligao City. Sila, ang kanya, ang VC na nanggana si Luis Pasha. Sa Roger, munisipyo, Pulangi. Yan. Si Lahara, Legazpi. Roger. Secretary General. Si Abigail Go. Kamalig. Yan. Si Julio Tingson, Ginubatan. Si Salceda, Ligao. Tama. Ang TIO, si Tabaco City Councilor Lourdes Verses. Lourdes. Verses. Okay. PIO, Tabaco. Yan. Opo. Okay, PIO niya. So, Board of Directors sa nga nito, Buban, Mia Asejo, Carlos Bailon, Paul Clinton Chan, Ana Manlangit, Christian Bustamante, Ronald Galicia, asin si Michael Ansano. Yan. Roger on that. Okay. Napano ito? Actually, Dahil sabihin ko ta. Gari baga, sa mga nagluwas baga na, dahil lagod, basta yun na ito. Basta yun. balbalang naging laban. Actually, kan na interview na mi si Councilor Pati Alsua, talagang sigun sa iya, ninervyo siya sa naging resulta, asin sa naging pagtali kan resulta, sa talagang balbalan talaga VP Henry, pero sulaban. Lima? Lima? 89-94? Roger on that. Nangalas ako limang lang. Di ang board member ngunyan sa Albay, si Pati Alsua.
Roger on that. Kaya PCL President. Karen, aramang history kon ano ang mga naging posisyon kay ni. Naging kwan ni Mayor Canligao. Di mo Vice aram. Mayor. Di mo aram. Vice Mayor. Naging Vice Mayor siya. Oh, tapos kunyang konsyal. Mhm. Ngunyan board member siya. Maring history Roger, kang kanya, political history niya. Mhm. Di ba? O di, sige. Sige. Ayan. Yan pa, Bibi Henry. Kamagin, Bibi. Sa ginibo sa telepon kasawapon. Sa Marison Hotel tabi BP Henry and natapos ini alas 7 na ninbanggi dahil lang ta mano-mano su pagtali. Ayo, iyo mananggad. Iyo mananggad. Okay? O di, sige. Ayan, BP Henry, ang nangyari sa election kan PCL President and Officers, Philippine Councilors League sa probinsya nin Albay, Karan Ala, DCGP News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Yan tabi ang mga winners. May kinaraman dyan. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Pading Alar Mario. Sa dagdag na report. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Thank you so much, Padi. Good morning. Full support ako Bicol Party List sa Ibalong Festival ngunya na bulan digdi sa Legazpi City. Sinabi yan ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa entrevista ta kasoodma kan siya nagbisita sa Albay Astrodome sa orientation activity kan SL Technology School. Sigon kay Garbin, nagtutubod anak ko Bicol, lalo na si Congressman Saldico, na turismo ang saro sa mga liabe Yes. na umasenso ang Bicol, kaya dapat salang suportaran ang mga siring kaning okasyon. Kaya anak ko Bicol, saro sa mga nagtatabang na madaradigdi ang mga personalidad na pang-national o international pa, siringgan mga konsyerto, mga international sports para mag-level up ang Bicol, lalo na digdi sa Legazpi City na gateway of Bicol. Inot naman sinabi ni Mayor Isiam Ismael na lalo panindang i-improve ang Ibalong Festival activities para makainganyar pa ni mga turista, lokal man, nasyonal o foreigners. Ang Ibalong Festival, 34 ng taon since 1992. Papoon ang aktibidades sa Agosto 21, sa Koda Septembre 6, asin ini suportado kanako Bicol Party List. Iyon. Oho. Iyan pa rin, Bong Carlos, kan informasyon, digdi sa lawas, Anar Mario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Hali dyan sa luwas. Tuloy-tuloy tayo. Angel Mostaza, nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa kayang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang Bareta, may natada pang 30% kan 70 barangay sa syudad ng Legazpi ang dai pa nakakapag-adaptar as in dai nag-i-implementar kan esektibong Responsible Pet Ownership Ordinance sa Legazpi City. Grabe naman na. Okay. NAVP, ang informasyon na ito na also dito sa Jubilees ni Dr. Emmanuel Estepona, ang pamayo kang City Veterinary Office kan Legazpi kung saan sa iyang ipaliwanag na dakulang bagay ko na da VP ang asin importanteng marahayan tabang kan mga opisyal kan barangay dahil sa sundaan na sa ground asin mas aram ninda, mas nidbid ninda ang ayam asin tagsadiri ka ini. Kan binalo ko VP Henry na hagadon itong listahan kan mga barangay na nakapag-komple asin dae. Sabi ni Doc Manny, di ko na nga itaw ngayon sa imong yata. So, doktor na ko siya kasi Den ako ta na tinao. Pwede man ko tang tinao, kung dahil mo na ipag-coat. Mataram MVP. Paano mo nga nakuha sa listahan? Secret, saka, iyan ang sa kuya na kuhan, iyan ang sa kuyang abilidad kung paano maging reporter. Di ba? Sinabi VP Henry ni Dr. Sipona na kaipuhan na daan tabang kan mga barangay puon sa pet registration o ito baga VP na pagpaparehistro kaibahan na nga ni itong suap pero duman sa pagpaparehistro picturan
itong suayam kaibahan siya sa indang mga amo. Oh. Sa pagkondukta pa ni na mga seminars as in training, pagpapatrolya as in pagtakop sa mga balagaw-bagaw na ayam. Kung kayaan pangapudan ka na doktor na sa iba pang mga kapitan as in opisyalis kan barangay na maghiro naman as in i-implementar ang sabing ordinansa para mamantinir ang zero rabies case sa mga nakakagat ng ayam as in para manang sa kaligtasan kan gabon. Okay. Yan, VP Henry, ang mga dugang ka pang informasyon halit sa luwas, in Rom Salazar, T-Fit Juvenile. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa Luwas. Uy, good morning, Tabi, sa mga taga Legazpi City Public Market, ha? Padago sa nagkantabay ngunyan. Good morning, Tabi, Legazpi City Public Market, ha? Dyan, Tabi, kay Madam Melinda Win ng CMD. Good morning. Yung may mga birthday po doon, ha? Papasadahan tatabi yan, ha? Bellamy Brothers daw ang nagkanta. Ay, di ko po aram ka ending so jingle ta. O so music ta, ha? Good morning, yan VP Panalo, pati Alsua, 94 votes, La Beltran, 89. Yan. Thank you, Tabi, amigo. Ha? Good. Kaso hapon ni Pedro sa kuya kan mga amigo ta. Ha? Alright, sige. Good morning. Pwede pong magtanong, pwede po magpa-transfer sa Comelec ngayon. Ay, hindi po pwede. From San Carlos City to Pangasinan. Hindi po. Hindi po pwede. Wala pong transfer ngayon within the Philippine area. Tabi, ha? Halimbawa ngaya, from Legazpi to Tabaco, dahil yung pwede. Ngaya, from Barangay 1 to Barangay 17, dahil pwede. Ang pwede lang na transfer po, so nagboto ka, dumang ka sa luwas kan Pilipinas yun. Ha? Kaya ito, baga kita kipig-apod na, ano nga, sa apod ka, may apod ka yan eh. Sumabuto ka sa luwas kang Pilipinas, ito pang pwede ka mag-transfer. Kung nag-uli ka na ngaya, pwede ka mag-transfer dyan sa barangay mo kung saan katabi naka-star. Yan, ha? Yun pa. Pero po, under than that, di po pwede na magpa-transfer ngunyan sa laog tabi kan 10 aldaw. Ha? Okay? Tuloy-tuloy tayo. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga barantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta may bagong modus ngunyan. Proponin mga kalalakihan, pagbanggi an operasyon, nagmumurotor, an obheto mga abas puon sa manok, motorsiklo, asin kung ano pang bagay na pwedeng mapakinabangan, titabag. Sa Obiliar PNP may alarma, gikan sa Daraga PNP na may kinarnap na motorsiklo. Nagkataon, iguanin grupo ni na mga nagpakamotor asin banggina yaon pa sa Sarong Falls o Karikusan sa barangay Kitinday. Ang mga residentes kan barangay nakamalisya sa kunata may paluwas, may palaog sa lugar, banggina, nagpakamotor, aniba nagsasalida nin plaka kana motorsiklo, nagduda ang mga taga-barangay na may maraot na plano maabot anom na mga persona, mga lalaki. Dahilan kay ni may nagtimbre sa pulis sa panginot ni Police Captain Rufino Casagan and automatic pinadalaganan ni mga pulis ang lugar pinalibutan alagad palibas sa padidiklom na kanya-kanyang dulagan grupo hanggang sa nagkawaralata BBP na motorsiklo asin may sarong suspect natakma kan mga pulis. Sangunya na sa kustodya na kan Obiliar PNP ang saro sa grupo dangan so tulong motorsiklo gamit na lunadan kan mga daibistadong persona iyo nagkawaralat. Sa inisyal na investigasyon sa nadakop aligado dayo sinda asin nangangarkilahan nin harong sa Dunsol Sorsogon. Digdi na nabilog ang duda kan mga pulis na talagang may kakaibang aktibidad ang mga ini. Tanata nagano ini digdi sa Obiliar. Asin na nagkanta ang saro nadakop na ang target ninda panghabas o rabire Isal Batana na area of operation Tabaco, Piodora na Sinsorsogon. Mientras tanto, sunawa ran ki motorsiklo sa Daraga, nagpasyar na sa Obiliar PNP, confirmed na BBB na sa iya susaro sa motorsiklong na recover. Mantang igwa pang duwa una naman. Igwa pang duwang motor asin napagaraman kandi si Jibinyos sa Piodoran may mga nawawaran man ki motorsiklo. Salbatana. Kung kaya nangapodan si Chief of Police Kasagan na magpasyar na lang sa Obiliar PNP
sa mga nawaran o kaya makipag-coordinar sa Piodoran PNP para makipag-coordinar man digdi sa Obilyar PNP hilingon inda an mga inikon sa indaan duwang klaseng motorsiklong na recover kan Obilyar PNP. Ongoing patabi BP an investigasyon mantang may may hot pursuit pa an mga otoridad kontra sa nasabing grupo. Nagpuuna naman, Jimmy, ano? Iyo. Kaya ito baga, yan, so, problema ta sa Albay. Yan pala niya, na naman, so nagkaper ang araw kanan mo dos. Iyo, may pagtubodan mga otoridad na organized ini, asin kung banggi ang operasyon, dahil mahali ang pagduda na armado ang mga ini. Kung kaya sa pagikan na taro sa mga nadako, papagaw na gayo din ikan mga pulis para mabring katulos ang operasyon kan bagong grupong suminalta digdi sa satuyang kapalibutan. So mga nawaran ki motor, pasyar ka mo duman sa Obilyar PNP. Mga bago pa da, mga magayo na klaseng motorsiklo, may arap ka ni sniper, yaon sa kustudya kan Obilyar PNP. Okay. So congratulations sa Obilyar PNP sa madalian na aksyon. And yun ni anbong akan may kooperasyon barangay. Takon dahil man nagsumbong hali o nagtimbre hali sa barangay sa indang na Malaysia, natural, makakabulo ito. And baka may pikpaplano naman, tabanggina, daon pa sa karigusan at nasabing grupo. Yan ta, BBP, an sa tuyang informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon taduan mga headlines dahil ang tala 5:32 na nin morning. Duwang kita sa newsroom kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Tropical depression sa Luwas Canpar. Malabog na maglaog sa nasyon sigon sa pag-asa. Ay, salamat. Bantang may tulong bagyo na biglalao man na malaog sa par. Ganyan na Agosto. Aha, Salbatana. Yan na tanto DepEd aminadong hagyat and learning loss dahil sa mga class suspension. 13 billion pesos na kantidad ng proyekto sa infrastruktura, piko konsiderar na kritikal. Mantang DPWH Secretary Bunuan, dapat ngunang mag-leave of absence for delikadesa daw. Manny Villar, gusto nang i-dispose ang prime water dahil paggagamit siya ng panrata sa Inda, sigong kay dating Senador Cynthia Villar. Okay. Go. Okay. Noted. Pagbabawal sa street parking, ipigbubusol kan DLG. Linawon ta. Sige daw, Paday. Sa Metro Manila, tabi ini. Bako man din man kasabay ng sa Bicol. Bako man ini nationwide. Sa Manila na muna. Manila muna. Isarabay na. Mamampahan danin da, tahilingon kon arin ang pwedeng pardahan, arin ang day pwede. Day pwede. Okay. Nagibungani kaninot. Roger that. Okay, desisyon ni Presidente Bongbong Marcos sa schedule kang barangay asin Sangguniang Kabataan elections. Halaton, sagod Agosto 14, sigon sa Malacanang. Tulong bagyo. Ayan, yun ito po. Atong ang asin Gretchen Barreto, sinangatanin multiple murder kang kapamilya ka mga nawarang parabulang. Salbatana. Rimate. Si Gretchen Barreto, Ay, nako. Voter registration para sa barangay SNSK elections, posibleng palawigon sagod sa 2026, sigon sa COMELEC. Kung firman kang presidentihan pag-Oktaba. 5.5 o kaya 5,500 5.5K na barangay projects natapos sa laog tulong taon. Sigon sa DILG. PBBM, suportado ang protestong buksan sa publiko ang bycam. Magkararga na tabi. Yan, nata. 1.50 sa mo ni John, piso sa imo. 80 sa mga paragamiting kasira, bula karaba. Martes po yan. Agosto 5. Ang final na announcement yan, sa Lunes po, tabi na 8. Okay, so yung dito mga advance ko nila pag-aga. Apigang Kampiwise Enterprises, sanapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa Orosat, Ligaspi City. Basta radyo, ipiwise niya yan. Tondo po sabing konektado kung mas kita yung load. From News Base, ito po si Marty Da. Good morning.
Thank you, Newspaper front Palimar. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Iyan tabi ang mga headlines in the morning. Sige daw, sandali lang, taramon ta daw mga tugang ang Pag-asa forecast ngunyan pungal daw nin Abado petsadus ngunyan June petsadus ngunyan mga tugang kambulan na Agosto 2025 ringing mga tugang an Pag-asa alas 5:35 na po ninaga. Sandali lang. Hello. Good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Milvin. Onder ka na po sa tuyang programa. Go ahead, tabi sa latest forecast. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGP, sa kabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGP, sa mga na pet sa Augusto 2, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, Southwest monsoon o paros kang habagat, ang nakaka-apekto sa norte kang Luzon, mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagulgol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa sursulno pa ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatan kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderatang pagkukol. Temperatura tigalaumang poon 27 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang sa bagong alas 5:31 ng pagkaga. Asin masulnop at yan alas 6:12 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:37 ng pagkaga. Ini sa Malvin Almohela, reporting live, halibigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat tabi Milvin sa report hali dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless. Thank you mga tugang, iyan po ang latest sa kalagayan ng panahon. All right, sige. Uy, basahan ta ka mo kirawit-dawit ngunyan. Nasupog man ko tao ko ni kundi paano ka naginiban ako ni Pading Ray Romero kirawit-dawit. Obligasyon ko tabing basahon. Yan. Good morning, Pading Ray. Ang titulo kang rawit-dawit ni Pading Ray, Kadoroy. Yan. Si Chodoro Valencia ay kilala bilang Kadoroy, ay isang napakahalagang mamamahayag na Pilipino na itinuturing na dekano ng mga mamamahayag na Pilipino. Umabot sa maraming dekada ang kanyang karera na nag-iwan ng malaking marka sa media at lipunan sa Pilipinas. Ipinanganak po siya noong May 7, 1913 sa Tanawan, Batangas at pumanaw noong Mayo 4, 1987. Ang kanyang buhay at gawain ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga henerasyon ng mga mamahayag at leader sibiko ng Pilipinas. Yan, alright? Uni po ang rawit-dawit ni Pading Ray. Salamat po sa Diyos ko, ikaw po ay dakila. Minamahal ka namin, pinupurit, sinasamba. Ikaw ang tagapagligtas nitong aming buhay. Sa lahat ng panganib, ikaw po ang gabay. Magandang araw po, mahal kong mga tagapakinig. Ng Radyo DCGB, himpilang kaibig-ibig. Malapit sa puso natin dahil sa serbisyong hatid, ang tunay na number 1, mamamalagi sa isip. Di naman nakapagtataka na sa iyo nagmula ang magaling na mamahayag upang bigyang onra. Matalas ang kaisipan, may ugaling maganda at karapat-dapat sa kanyang programa. Ang hindi nakakasawa, minsan lang inuumaga. Masipag dedikado sa trabaho lalo na. Karapat-dapat na tumanggap ng mataas na parangal ni Kadoroy na para... Gari ba ako magtaram kang pangaran ko, Pading Ray? Basta, ako'y naging saksi nung nagbibinata at narinig ko na kung siya'y nagbabalita.
Isang field reporter na ibinubuhos ang tiyaga na nakamit na premyo ay bunga ng tiwala. Wala ako sa lugar para pangunahan. Nabigyan siya ng papuri kundi kayo ang may alam. Damang-dama ko lang kung gaano niya kamahal ang kanyang trabaho upang tayo'y pagsilbihan. Ang kanyang kagustuhan ay na makapaglingkod hanggang sa makakaya o patuloy na umaabot. Lakas man ang baha na tubig di lang tuhod ay sinasagupa mabasa man sa loob. Sa haba man ang panahon, halos 36 na taon, ay hindi birong pagod, pawis man o gutom. Kasamang nararanasan sungit ng panahon, sa kanya ay kasiyahan kung sulit ang maghapon. Sinurpresa ni Kadoroy ang hindi lang buong Albay. Iba pang mga lugar maaring may nagpupugay. Sa kapamamahayag ay malaking saysay. Maaring may palakpakan sa galing at husay. Salamat po sa tiwalang ipinagkaloob na malaking kasiyahan sa loob ng aking puso. Iyan po si BP Henry na hindi nagpakatayog. Nagpapasalamat kay Kadoroy sa lahat ay hinahandog. Mabuhay ka, Kadoroy. Salamat tabi, Karey. Salamat tabi, Karey, kapading Ray Romero, sa imong magayon na rawit-dawit, ngunya na pag-aaga. Pade, padihon ta ka talaga, pade. Ika na talaga ang tunay. Good morning, tabi sa imo. Sige, I love you, pade. Good morning. Good morning, pade. Salamat. Bueno, 18 minutos mga tugang bago magabot ang alas 6 nin morning sa DCGB. Joshua Bino. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Be ako pag istorya, Joshua, na ang bareta mo na pinadara mo sa ko. Wala. Yun ang bareta mo? Po. Salbata na. Bata mo muna kung ngunyan. Ginibuan ako ni Pading Ricky. Ginibuan ako ni Pading Ricky Rawit-Dawit. Although, ano yan, ini ang bareta mo. Maripinita ka kung na pinareport. Luwatong ko? Ha? Luwatong ko? Ay, natalainin ko na. Alamin natin, aramon ta mga tugang ang mga baretang kahindik-hindik at kagilagilalas. Digdi po sa morning hearing. Joshua, idetalye mo. Yes, BP, sa dagdag tong barata, dahil ka masiguro kung na-turnover na o daipa, ang Tingiranda Park, digdi sa Albay District, kung na-turnover na o daipa sa Provincial Government of Albay. Oh. Kung di anhadit ka nagkakapira, baka nga mabo yung ma-turnover, may mga route na. Templo, BP Henry, digdi sa tangod ka na playground. Ay bagang mga siso, pagkakawatan kan mga aki, dahil naman masyadong na-enjoy na pagkawat-kawatan, dahil naman balanse, papurutol na sa mga spring sa irarom, route na, no, pang nahiling tatabi, BP Henry, so disenyo kan basurahan, sa pintura sa luwas, may 3 hours. Ano yun may iba-iba. May paper, plastic, tapos paper, plastic, and cans. Susin nyo sa luwas. Pero pag di na mo sa laog, dahil naman kidibisyon, tiyo naman grare ang basura. Pero pang nahiling niya to, BP Henry, sa mga ilaw, bagan dukot sa tinampo, dukot sa paril,
Wala naman. Ang Ay. natara sa digdi, mga naka-uslit na mga wire. Hay na. Hindi kung napasay na. Yan ba? Ilapot ko nga sa nagtatambay niya ako, ano yan, may kuryente pa. May ko nga sir sigurado, makatakot niya kung may live pa nga dyan. Ako ang biskwit. Sige na, patago sa ng bareto. Ako ang biskwit. Ginutom lamang kita. Basta iyan nga sir, ang tanda ko nga kaya ng mga wire na yan, dati ilaw nga yan, nagre-posting harababa. Ngayon nga, bagay nga nato na wire na sana, makatakot nga yan, kung live pa nga yan. Kadiskuido budak makaputan kan mga aki, takadaklan sa mga yaon digdi sa parting inikan playground, mga aki. Kundi yun, BP Henry, so nagkapira lang. Ramo na. Ha? Sira mo ng biskwit, pagkaga. Bayan mong mainit na tubig. Tubig na malipot ko sa pag-inom. Ano ba yan? Woo! Oh, yan, BP. Relax tabi, Kadoroy. Relax, boy. Ayun, BP, tulong bagay man Pero sana. si Mana pa sa natabi, Diyos ba yan? Mga pula naman, garo. Di ko sure, BP, more or less 2 to 3 months, garo. Oo, gari 2 months gayon. Hindi. Nakasyong baga si Gob, June 30. Oo. Iyo na yan, di ba? Dating bukas na. Bukas na yan na Binuksan ba kayo ni BP Henry? Binuksan ini, madalit ng Magayon Festival. Iyo Mayo? mga 2 bulan naman gay, 3 bulan ano, 2 Patulo bulan. naman, garo. Patulo. Ngunyan, yan ang parte kan sa ibong nakantukan park sarong ginibong garo recreation, di ba? Playground. Yeah. May mga swing, ano nga po ni siso? Siso. Paano kan? Susiso, may spring tag sa ibong. Buda may ikwan sa tahaw. Gari, puro poste. So spring na darakulaom, purutol na. Oo. Kaya pag nag-angat ka, di ka na mababa. Kaya nga ni. Dapat baga, pag nakaangat ka, ang tendency mo, bababa ka. Oo. Pag ikaw naman ay nakababa, ikaw ay aangat. Ah. Ngayon, pag nakababa ka, hindi ka na talaga aangat. Dahil pala di pwede ang gulong ng buhay. Kaya mali, hindi ito tamang gulong ng buhay. Kasi ang gulong ng buhay, umaangat ka at paminsan bumababa ka. Po. Di ba? May mga bagay-bagay na inaangat at binababa. Pero ito talaga, pag ikaw ay binaba, hindi ka na talaga aangat. Ano ba yan? Ano ba yan, Ang sitwasyon di BP Henry, mapabaliktad na. Darakulaon, bagay ng spring na ini. Di, Dracula, kundi ko nagaraw. Manay pang ginamit ninda kayo ni spring sa auto. So, sa auto baga? Iyo, yung ano sabi, sa auto nga. Sa auto baga? Pero tao na Uy, mga sa irarom kang, ano nga nang apod ka na... Suspension? Ha? Suspension? Nga suspension. Ang auto, igwa kang kitag sa ibong. Saudyan lalo na. Oo. Manay pa itong ginamit ninda lugod. I-delete mo na sa BP sa pick-up mo. Ha? I-delete mo sa pick-up mo. Mulyang yaon sa pick up ko. Mulye, deng spray, magmulye sinda. Mulye. Ani ba kaya aro yan ang mga SUV Draculaon, suspension yan, coil spring? Yan ang kayo ng maray. Pwede. Sino hali ang salbatan ng spring na ini? Spring Resort. Latusunta ka dyan na salbatana ka na. Ano? Inda. Kaya, ako ay ibang inabutan kong siso kang panahon. Ang inabutan ko yung sa siso, kahoy tag sa ibong, may kaputan iyan, kahoy. Sa tahaw ka iyan, kwansa na siya, gari may dakulaon siyang, may kahoy na tag sa ibong manabay sa tahaw, igwa siya kidakulaon na, ano nga ang salbatan ng apod kaan? Pon kanyog. Biring. Biring. Grabe naman na. Ano pag-una mo sa ko? Tabi ako naghali sa barangay. Yung ang siso na to, sonta kang salbatana ka dyan. May biring na dakulaunon. Yan ang inabot kong siso talaga. Kahoy, bakal. Paminsan nga ni gato, pag sukasiso mo bagang kaklasiko, minalukso ang kibigla. Nasa taas ka, bigla siyang binahali. Salbatana. Maugnod ka pa baba. Pagbagsak mo sa baba, gari ka magtiriwi kang grabe, tamay titamaan.
siso ini, Diyos, ano ini? Siso? Ang siso baga dyan pala sa Park Bakal. Akala. Dalbatan na, Oni pang sarong spring na color orange, ini. Puro tol na, Dahil naman hindi pwedeng buildingon. Dahil na, matapok na. Papalitan ini. Sa kabaga. Ano nakita kayo ini? BP, tulong bagay lang. Perang siso ini. Apat na siso. Puros may diferensya? Puros may lagatik na. Gusto sabihin, may diferensya sa spring. Baka quality ang spring. Sa spring dito yung nagkaala. Baka quality. Siguro ko, sabi baga sa barita, nagadakol lang yung obese. Yun na nga, mas maray pa sa spring resort kayo na kumpara digdi sa spring. Bako kaya nang dapat na, Kwan? Bako, I don't know kung saan hali ang design kang siso na ini. Pero ang inabutan ko, itong mas maray itong kahoy sana na may kwan sa tahaw. May dakula uno na biring. Yung sana ito, buda may kaputan. Kahoy, magayon na. Kundi, pun kanyog. Bon kay latusod ka kang pulkinyog na. Tapos may kasiso kang ang kasiso ka ito. Kaya ito, kang pikakaraman ako ng mga lalaki kung kaklase na pag nagsiso kami nasa taas baga ako, tamagyan ako ka ito. Sa baba sila, biglang minalukso, minali. Dahil, nagden ako, nanarap akong kasiso ko ng mga girl na puro na girl ang kasiso ko ito duman sa Makalaya High School. Buda Makalaya Elementary School. Mga girl ang kasiso ko. Kung bayaan mo man ito, dahil katamaan. Managapig ba? Dahil nga ko, walang iwanan ha. Sabi nila, oo. Yung mga, ang uniform ka ito, nakapalda. Mga nakapalda sinda. Kami nakashort kami. Ngayon, magsiso-siso ka muna. Araw ka ng purma. Pagkatapos may magsiso, Chinese garter kami. Gayon. Pag Chinese garter. Araw ka ng sisong inio. Ano na eh. Sisi ang pwede kayo mag-repair. Di ba pagtaraman ako Diyos man na inda? Madali na ko ta. Madali na ko tagtaro. Perang budget kan? Perang budget? Kon baga, 90 plus? Ano? 90 plus. Okay. Pero sa ibang parte kan park, magayon man bibig. Pagkaga talaga, dahil saga nga ning morning, mamanta kong atabtad, Sunday baga saga, ma-walking ako dyan, tising mag-walking sa palibot kang park. Ma-walking ako saga nga tab. Good luck to you. Diyan palang pag-atabon, dakol pa nag-walking man dyan, dyan ako ma-walking saga. Season ang talibong digdi. Iya baga. Ayun, bibig, magayon sa bilog na park. Good morning kay Primang Juliet Maceda. Prima, kung anong pigtatara mo, pagkaray dyan. Okay, sige. Ayan, dito. Pero generalmente, magayon ang bilog na park. Kundi, ili lang na nagkapira ang nagka-diferensya tabi, BP Henry. Kapira observation lang kan nagkapira man ng mga... Yan, Diyos mo, pumpasa na yan. Pumpasa na yan. Ha? Pumpasa na yan. Oo. Ay, nagkapira observation. Nagkulugan likod ko. Sige. Nagkapira observation kan mga concerned citizens niya to. With Boy Joshua DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Good morning, amigo. Investigaran mo daw tabi didi sa regional office kan. Oo. Ta natukagan, ano ini? Natugdukan gayud ini kan oo. Pero mation palibot, buda kadakol nakapark na auto sa palibot. Talbatan. Sige po, salamat ha. Good morning, tabi sa imo, Ma'am Ruby. Di ka na, Ma'am Ruby, mga biskwit. Umagad ka duman sa kuwan. Bumakal ka dyan sa LCC, kadakol ka dyan. Sa LCC kibiskwit. Bago ka magpasiring sa bagong abre. Bumakal ka tabi kibiskwit, ha? Okay? Jomar Bien. Good morning, Jomar. Anong latest dyan?
Salamat, BP. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, arestado kan Santo Domingo PNP ang sarong babae dahilan sa 4 na kasong pagbalga sa child abuse o Republic Act 7610. Ang suspect na arestar pasado alas 11 kasudma, sarong 37 anyos na babae na residente kan Santo Domingo. Basado sa Santo Domingo PNP sa indang pinagserbi ang warrant of arrest na sa suspect dahilan sa 4 na kasong pagbalgar sa Republic Act 7610 Section 10A. Gustong sabihin, pagkulog kan sa diri niyang aki. 4 na kaso ini. Asin sa kada kaso, 80,000 pesos ang piyansang rekomendado kan korte. So, 8 times 4, 320,000 ang kaipuhan niyang disponiron para mientras na magluwas sa prisuan habang bibista ang kaso niya. So, nasa kustodiya ng unyan kan Santo Domingo ang suspect ng babae kasi nakatalaan na ipresentar sa korte para ang pangunya matay ang kaso. Si tabi ang complainant. So, inayudahan kan DSWD. Pinailan ki complain so ama kan aki. Ang pinaka-complainant talaga so tayo yung biktima. Ano nga ni ang complainant, ang complaint niya? Anong pinaka-gist kang complaint? Sabi mo itong physical abuse, anong ngaran? Anoan? Ano ang pinaka-gist kang reklamo? Pigkukulog. Pigkukulog niya so aki niya. Roger on that. Posibleng data man aram ko doon nasa korte ini baka nga pigbabadulan narogaan. So inisyuhan siya kiwaran to arrest kang korte. Roger, inayudahan ka na MSWD sa kaso sa Women's Desk masaklap Philippine National Police. Iyon na ito sa nagtarabang para maproseso ang kaso. Pero ang gano'n ka naki? Dahil ba nagkakarag na BP Henry? Munbira? Agabaga. Minsan kaya baga makudot ka pa daw kan sa aki mo. Actually, nakulo na kasong araw kayan. Yung dakol kang nababareta kanyan adi, di ba? Kaya lang si babaga dahil managugulpe dahil mo dahil manareklamo ng mga aki ini inaabuso na ini pirmi na sa napigubugbog. Baka nagulpe baka sobraho naman so ama. Apat na counts nga ini. Gusto ko sabi yun. Apat na beses na nagulpi ka buga. So, dahil naman tayo, nakaantos na sa autoridad. So, yun na yan. Mangyayari. Tamagay mo tayo, nasa batas buda. Ngani man ang gaday man na abuso. Okay. Baka nasubrahan naman. Baka. Selling ko. Tapos yung prefix assessment ang kan mga MSW buda kan mga otoridad. Di ba? Takon mga sursimpleng pagdisiplina. Dahil man. Yeah, correct. Kita nga ni ka ito, napanukilabod ang lubot. Kan mga panahon tabaga, pero may hindi ka ganyan ito padabaong ka, dahil ka nababadulan. Ako, baka ko ang sarawayon ka ganyan pa, no? Ano na ko, sarawayon ka? Nagbuburo ko lang pa sa tinampo. Ako baka ko sarawayon, kaya dahil ko na napambira at mabadulaan. Yan makuha mo ka, kapilyuhan mo sa buhay. Sige. DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Sandali lang. Mag-ingat na. Siguro, baka nagulpi naman. Kaya may batas po kita dyan, ha? Alright, sige. Mga tugangan, mga bareta po, masunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:02 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Sabado ngunyan, Pitsa 2 kan Agosto, headlines kan mga bareta. Maugmang selebrasyon kanibalong festival sa Legazpi ngunyan na taon piglalauman. Puto Festival sa Uwas Albay, papasikaton kan lokal na gobyerno. Mga pulis sa Legazpi, kulang pa alagad pipagkanigo para sa seguridad kan publiko. Sigon sa Chief of Police kaini na si Police Colonel Ray Anthony Villanueva. DILG Bicol pinuunan ang capacity building para sa mga elihidong opisyal sa Lado National. Tropical Depression sa luwas kan PAR, malabog na maglaog sa nasyon sigon sa Pag-asa. DepEd aminadong agyat ang learning loss dahil sa class suspension. Sa ibang nasyon, 14 po ang gadan sa mahiwasan na pagbaha sa Vietnam. Business news. Oil price hike lauman sa maabot na Martes, Agosto 5. Health news, tamang pag-breastfeed. Tinawanin doon kan mga local experts. Ngunyan na World Breastfeeding Week. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Pigilauman po maugmang selebrasyon kanibalong festival sa Legazpi City ngunyan na taon. Sigon kay Legazpi City Councilor Alan Ranyola, mapuon ang selebrasyon sa Agosto 21 asin madurar sa Agosto Setyembre 6. Magiging highlights kan festival ang konsyertong tampok na rock band na Rocksteady sa opening program sa Agosto 22 asin sa Sawangan Park inigigibuhon sa Barangay Dapdap. Magakaigwaman nin Mayon 360 Bike Challenge asin ang Dragon Boat Race sa
sa Agosto 30 sagod 31, tampok ang 17 sagod 20 na mga contingents hali sa malilain na parte kang nasyon. Sinabi ni Ranyola na ang mutya ng ibalong pageant gigibuon sa Septyembre 2 sa ibalong Centrum for Recreation kung saan manggagana makakaresibinin premium 500,000 pesos. Magkakaigwaman ni street dance kompetisyon na 10 o 10 grupo hali sa malilain na munisipyo sa Siyudad Canalbay. Ang top contingent makakaresibinin sagod sa 500,000 pesos bilang cash prize. Apera kay ni, pigabangan man ang konsyerto kan Filipino girl na Bini sa Septyembre 6 sa Legazpi Old Airport. Mantang ang VIP ticket nagkakantidad ni 1,500 o 1,100 pesos. Mientras na pera sa nasabing kantidad, magkakaigwaman din Beer Plaza, Agri-Fair, Job Fair, asin iba pa. Ginana, mga tugang ni City Councilor Patricia Gonzales Alsua ang pagiging presidente kan Philippine Councilors League kontra kay Councilor Love Beltran kan Legazpi City sa ginibong eleksyon kasuhapon na ginibo sa Marison Hotel. Sa botohan kan mga miyembros kan PCL, si Alsua nakakuha ng 94 boto mantang 89 kay Beltran. Sa ibong nalado, ang mga opisyal na nailihir kan sa Indang Liga sa ang Vice Presidente iyo si Attorney Luis Pasha kan Pulanggi Albay, mantang ang Secretary iyo si Chardon Lahara kan Legazpi City, mantang si Abigail Go kan Kamalig ang Treasurer, mantang ang Auditor iyo si Julio Tingson o Jolay Tingson kan Ginubatan, mantang nabutuhan bilang Business Manager si Ray Noel Salceda Canligao, mantang kasabay man na naging Board of Directors digdi sinda Councilor Buban Asejo Bailon, Councilor Manlangit Bustamante Chan, kasabay si Councilor Ansano, asin iba pa. Sigon kay Alsua sa sayang pagtaram kay ni kan siya mailihir bilang presidente kan PCL, sayang papakusugon ang capacity building kan mga miyembros kan sanggo ng bayan asin sanggo ni ang panlunsod. Asin siguraduhon kay din na magiging transparent ang sendang pagpapalakaw. Si Alsua nakatalaan na magtukaw bilang sanggo ni ang panlalawigan board member o kaya ex officio member. Si Alsua haloy man na naging alkalde kang Ligao City, naging vice-alkalde, asin sa ngunyan, presidente kan PCL. Mga bareta, mga tugang hali dyan sa luwas, sa Ramon Tadawan Istorya, kasabay si Al Armario. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Angel Mostaza may kinaraman sa pahayag kan PNP na kulang ang sa indang miyembro alagad pipag kanigo sa ngaranin seguridad kan publiko. Angel Mostaza sa detalye. Kulang kung kaya pigakanigo na sana kan Legazpi City Police Station ang sa indang mga personahes para masiguro ang kaligtasan kan Legazpeño asin kan publiko asin mamantinir ang katrangkuliwan sa syudad. Inian payag sa Discipline ng Legazpi City Police Station Chief of Police Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva kung sa presente nasa 261 sana ang sa indang kapulisan na naka-assign sa Patura alagad kulang ini kumpara sa kadulugan na populasyon kan syudad. Sinabi ni Villanueva nakakatabang man ang augmentation ng 41 pulis hali sa Albay Police Provincial Office para sa ilang mga inisyatibo para mamantinir ang katrangkilungan sa syudad asin mapugulang ang anuman na kriminalidad. Mantang nangapunan si Villanueva sa publiko na ingkaso kay pumalin ang asistensya ng kapulisan, pinapaganapon ang pulis sa mga epatura kundi inayan ang 911 sa telepono asin sa loob ng 5 minutos maabot ang kapulisan asin maresponde. Mga lagdag na bareta, Angel Mostaza, DCHB. Nagpuo na po ang capacity building kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa Bicol para sa mga elihidong opisyal. Sigon kay DILG Bicol Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., katuyuhan kay nila magkaigwan ng realignment sa national objectives para sa national development. Sinabi ni Escobar na dapat magkasararo
para sa marahay na development kang nasyon. Kinawan nindon kan opisyal na dapat gabos na national as in local official sa raro and vision. Dagdag pa kan opisyal na kay puan suportaran ang mga lokal na gobyerno na magkaigwan in alignment kung kaya kinakaipan ang ensayo na magkakatabang sa saindang development. Puto Festival sa Uwas Albay, papasikaton kan lokal na gobyerno. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Mas lalong pagtutuunan ng pansin ngunyan sa administrasyon ni Mayor Jan Trinidad Kanuwas ang Photo Festival kung sa ninian identity Kanuwas sa ngaran kan produkto na puto. Ang lokal na gobyerno kung kinakaipuhan mag-alokar nin pondo para matabangan ang mga paragibo kay ni sa barangay Talungog at inibapang barangay mas mapromoter ang produkto kung sa inan plano kan alkalde mas pakusugon ang turismo sa banwaan kan Uwas. Frente na digdi ang mga produkto arog kan puto. Ikadua, ang mga lugar arog sa coastal barangays na yaon ang mga tourist destinations arog kan mga karigusan na pigdadarayo na ang kaipuan sa nasuportaran kan lokal na gobyerno kung sa inan objeto kan alkalde kahabol ang Uwas sa ibang kataraning na munisipyo na patuknaan na turismo asin na mga produkto kung sa ini sa mga tatawanin prioridad sa liderato kan presenting alkalde Mayor Jan Trinidad kan Uwas Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, LGU Daraga promisa ang marhay na aktibidad sa ton fiesta maski kapos sa budget. Detalye kan bareta kay Joshua Bino. Maski kapos-kapos kunyan. Hello. Maski kapos-kapos kunyan sa budget ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Ito na misa man giraray ni Mayor Victor Perete na magkakaigwanin mga magaguyon asin makukulor man giraray na mga aktibidad sa pabuto na selebrasyon kan Town Fiesta in honra kay Nuestra Señora de la Porteria. Mapoon ang mga aktibidades sa September 1, 2025 asin oral daw igwalin ganap sundo sa September 7, 2025. September 1, opening day sa Daraga Covered Court. Siring man sa tabihan ini nin job fair. Siring man igwanin kasalang bayan. Pag-abot kan September 2, igwanin barangay night. Igwanin Glitz and Glam bridal competition. Asin man igwanin skateboard competition. Pag-abot kan September 3, 2025, igwanin Farmers Day. LGU laro ng lahi. Igwaman ng LGU night. Essay writing contest. Asin quiz B. Pag-abot kan September 4, yaon man ang mangyayaring blood donation day sa Daraga Covered Court. September 6, BHW night. September 6 to 7, first Mayor Victor Perete Arnis Cup. Asin man September 7, photo contest awarding program. Sa September 1, igwanin mga concert na banda. Ang sabi ni Mayor Vic Perete, iuhiling bandang Nobita. Dag na bareta, Joshua Bino, DCTV. Mga tugang padagos po nagigibonin paagi ang mga miyembros kan Sanggunang Bayan kan Daraga Albay na mapakaray ang serbisyo kan tubig sa Daraga Albay. Inang kinumpirmar ni Vice Mayor Love Ruiz sa entrevista kang DCGB News. Sa iyang sinabi na parte ni kan sendang obheto kan magbilog nin Committee of the Whole asin magdangog sa iba-ibang sektor kan syudad kasarabay na iba pang mga persona na sa likod kang pagpapadaragan kang water district. Tanganing adalan kung anong pwedeng gibuhon tangani na maging supisyente asin magkaigwanin marhay na serbisyo nin tubig sa sinabi ng munisipyo. Sinabi ni Ruiz na sa pagikan pagtatarabangan kan mga miyembros kan Sanggunang Bayan kasarabay ang sa iyang mga pag-iriba asin ang lokal na gobyerno baka lamang makaisip nin paagi may kinaraman sa siring na bagay. Siyang tinawanin doon na sindang maingat na pinag-aadalan ang mga provision kan dinaogan na kontrata entre kan lokal na gobyerno asin kan supplier kay ni. Tangani na maaraman kung anon mga pwedeng gibuhon tangani na pag-abot kang aldaw masolusyonan lamang ang problema sa maluyang supply nin tubig sa mga konsumidores kang munisipyo kan Daraga.
Dagdag na bareta, mga tugang sa lado lokal, 90 na mga taga Primer Distrito na natabangan kan lokal na gobyerno kan Tabaco na makakuanin trabaho, malarga ng unyan pasiring sa Batangas para magtrabaho. Detalye kan bareta kay Jomar Bien. Nakatalaan na maglargang ngunya na aldaw ang maabot sa 90 mga taga First District na natabangan kan lokal na gobyerno na magkatabako na magkaigwaning trabaho sa paagikan peso o Public Employment Service Office. Ining kinumpirmar sa DCGB News ni Sosimo Buong Konseho ang peso kan Tabaco City. Sigun kay Buong Konseho, ngunya na aga, day trip ang maabot sa 90 ini. Iibahan ninda pasiring duman sa Lipa, Batangas para magtrabaho sa Epson Precision Incorporated. Ini ang ikaduwang batch ngunya na nakalis na nagkapirangal daw na mapasiring duman sigun kay Buong Konseho. Ang first batch iuan naglarga naman kan nakalis pa sa ng petsa 16 kan o kanaka-please na petsa din si Sais kung sa inabot man sa 85 mga taga First District an mga natawaning danin trabaho. Ipinahayag nga na nagwapadago sa lokal na gobyerno kan Tabaco sa pagtaunin ayuda sa mga nangangaipunin trabaho sa paagikan pakikipag-coordinate ninda sa darakulang kumpanya sa ibang lugar na makapag-recruit digdi sa nasabing syudad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Magbabalik po ang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta day pigalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang tropical depression na sangunyan na sa luwaskan nasyon. Sigun sa pag-asa, ultimong nasirip ini sa northeng este kang extreme northern Luzon. Hindi nagdagpag kan State Weather Bureau na wara nin ining direktang epekto sa habagat o southwest monsoon dahil mantinidong harayo sa nasyon ang mga panganuron kay ni.
Inako po kan gobyerno na dakulang agyat para sa inda an ipnuan ang nasayang na aldaw sa pagtukdo dahil sa mga napindyenteng klase sa kakusugan nin bagyo asin habagat. Sinabi ni Education Secretary Sani Angara na base sa findings kang EDCOM, nagdadakula na ang days of learning loss dahil sa epekto kang climate change, lalo na takan mga nakagingal daw sarong simana na sa sarong sana ang mga una na sa harong sanan mga estudyante. Bilang kasimbagan, papakusugon kan DepEd sigon sa Secretary ang paggamit ng alternative delivery mechanism arog kan modules and learning sheets na dapat mapakinabangan. Alagad kay puhan mang giraray na itaas ang level kan suporta sa paagi kan distribusyon in actual na libro sa mga estudyante, lalo na para sa foundational learning sa kinder sa grade 3. Kasabay kay nitirawan ni Secretary Angara ang importansya kan early child care as in daycare centers sa bilog na nasyon, lalo na sa pinakatios na banwaan para sigurohon na dahil nawawalat ang mga aking nasa hararayong komunidad. Nasa 13.3 billion pesos ang mga infrastructure projects na binansagan na critical dahil sa pagkakapendyente kasi di ba pang problema nan sinabi ni Department of Economy, Planning and Development o DepDev. Nagkapareho din 42 na proyekto kadaklan kapot kan Department of Public Works and Highways, DPWH asin Department of Transportation. Dagdag pa ni Economy Undersecretary Joseph Capuno na igwanin mga proyektong pinunduhan sa pagikan official development assistance ang namumroblema pag-abot sa budget, right-of-way, acquisition as in procurement. Rekomendasyon ni Jose Capuno na pagkarayon ang funding requirements kanda sabing proyekto susog sa budget cycle as in ang koordinasyon kan mga ini sa Department of Budget and Management. Tinawanin doon ni Bacolod Representative Albi Benitez na dapat nang mag-leave of absence si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan. Sinabi ni Benitez na inanpagi kan pagpapahiling kan delikadesa sa taho kan mga sablay na flood control project sa bilog na nasyon, sirarom kang DPWH. Sinabi ni Benitez na ang leave sa trabaho ang pag-leave sa trabaho ni Bunuan paagi tanganing mamantinir ang integridad kan investigasyon nagigibuhon. May kinaraman sa mga palpak na proyektong mapugol kuta sa pagbaha. Apera digdi, bako man pabor si Benitez sa DPWH mismo ang mag-audit asin mag-review sa sadiri kaining performance. May kinaraman sa nagibo asin daipan natatapos na flood control projects pun kan magtuko sa poder ang Marcos Jr. administration kan taon 2022. Ibinulgar mga tugang ni Senador o dating Senador Cynthia Villar na gusto ng butasan kan sa iyang agom na si Manny Villar ang prime water dahil bako man dakula ang income ninda digdi asin pigagamit sa nang panraot kasi indang pamilya. Ipinaliwanag niya na nagkaperang banwaan sa nang pinagreserbihan kang prime water dahil man dapat na ibasol sa water provider ang gabos na problema sa supply kaini. Sigon pa sa dating senador, may mga banwaan na talagang may problema sa source ng tubig maski na gibuhon nin water system. Niyantras na ba talagang problema lalo na mga nasa haralangkaw na lugar. Ang pahayag ni Mrs. Villar ginibo matapos ipag-orden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga regulator ang paninimbagon ang mga water provider na nagpalyar na makapaghatod nin matanos na serbisyo. Ipinagrekomendar mga tugang kan Department of the Interior and Local Government na ipagbawal ang pagparada o ang pagpapautob ng street parking ban sa Metro Manila pon alas 5 nin aga sagkod alas 10 nin banggi. Sigon kay DILG Secretary John Vic Rimulya, nan pagbawal sa pagparada sa mga gilid kan tinampo sa nasabing lugar, may kamautan na mabawasan ang gabat kan bulos nin trafiko
Dagdag panimolya na intensyon nindang gibuhon na more livable, more cohesive as in safer place and Metro Manila. Madisignar man ang ahensya ng Technical Working Group na maaraman o para maaraman ang mga tinampo kung sain pwede ning ipautob. Tinawanin doon na magiging stricto sindang marahay sa implementasyon kaini. Gibuhon na ninda ang whole city map tanganing mahiling kung pwedeng magparada asin sain anday pwede dagdag pa kan opisyal. Sa pagbukas kan 20th Congress, panagos na matutok ang mga isyu sa programa pansalod kan mga Pilipino si Senador Christopher Bongo nganit na pagkatapos na ibugtak giraray bilang chairman kan Senate Committee on Health. Ini man ang komite na pinamayuhan kan sinabi ng senador kanikalis na 6 na taon kung sa inamidbid ang senador dahil sa iyang health advocacies asin inisyatibo. Bago makuhaan sinabi ng health chairmanship na kapag file na nin maabot sa 40 priority bills ng senador kasabay ang mga proposal para irani ang medical services sa mga pasyente. Pagayunon ang sweldo asin benepisyo kan mga health workers. Sigon kay Senador Bongo, mahalagang pakusugon ng healthcare system sa nasyon dahil kwarta kan tawo ang pinagagamit digdi na dapat maibalik sa enda. Matatandaan na si Senador Bongo man ang nagsulong sa ley na nagkikrear kan malasakit centers na lampas sa 17 milyong Pilipino na ang natabangan. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, dahil po mababa sa 14 katawo ang na-report na gadan o nawawara dahil sa grabing pagbaha sa probinsya kan Dien Bien sa Vietnam. Sigon sa report kang state media kan Biyernes, napagaraman na nagpo ng pagbaha kan Huwebes nabanggi matapos na nagkaperang oras na pakusog na paguran. Nagresulta man sa pag-apaw kan tubig sa mga salog, flood control
flash floods as in landslide sa mga parte kanasabing probinsya. Pinakagrabing tinamaan ng syudad kang Siadong kung sain sarong tawo ang kumpirmadong nagadan as in anom pa ang nawawara. Sigon sa lokal na gobyerno, wala pa man giraray nin linya nin kuryente sa probinsya as in sarado pa man giraray ang mga tinampo pasiring sa nagkapit ng lugar dahil sa pagbaha. Mantang ipinagreport ang luwang aki na natambunan kan pagrasay na nagrasay na daga sa Hangpo Shi Village. Business News. Business News. Ito para po sa tuyang mga motorista tabi, sa maabot na simana, may taas po ang presyo kan produktong petrolyo sa masunod na Martes. Sigon sa Department of Energy o DOE, sa paagi ni Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, kaibahan sa mga kausa kan aumento sa pigilauman na pagrahay kan ekonomiya matapos ang US-EU trade deal. Sigun sa report, ang gasolina may taas nin 1.50 kada litro, ang diesel madugang na piso kada litro, asin ang kerosene may dagdag na 80 sentimos kada litro. Dagdag pa kan Department of Energy na saro pa sa nag-trigger kan oil price hike yung kaditan sa kakulangan ng supply ng petrolyo dahil sa sanction kan US o ni US President Donald Trump sa petrolyo na hali sa Russia asin Iran. Health News, mga tugang dumang kita kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Ang breast milk o gatas kanina ang pinakang ideal fresh food para sa sarong umboy. Sigon sa mga eksperto, iniligtas, malinig asin kumpasto nin antibodies na nagtataon ng proteksyon kontra sa peligrosong mga helang. Katakot kini sinabi man kan World Health Organization o WHO na punan ang pag-breastfeed sa umboy sarong oras pagkatapos na mamundag. Eksklusibong mag-breastfeed sa primerong 6 na bulan. Dagdag pa ka mga health experts na ipadagos ini kasabay ka mga healthy family foods sagkod na umboy umabot sa edad na at least 2 taon. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Pading Mar, sa mga health news na yan. Hali dyan sa Newsbase, kan DCGB. Mientras tanto, dumang kita sa Pag-asa, sa kamugtakan kang panahon, kasabay po si Milvin Almuela. Sa mga naapit sa Augusto 2, 2025, saldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa norte kang Luzon, mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagulgol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa sursulno pa ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderatang pagkukol. Temperatura pigilauman poon 27 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:31 ng pagkaga. Asin masulnop at yan alas 6:12 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela reporting live halibigi sa DOS Pag-asa, Legazpi. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw, digdi po sa GB News Express. Sa pangaran po kan nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba
na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapi mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo.
Magiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Baretang kulalapnit. Baretang kulalapnit. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Sabado. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi mga tugang sa morning hearing. Si Isay daw ini. Saro databi na opisyal sa barangay. Nabuyong hali sa Erinuman. Ang problema, no, bako na nadamay. Nadamay sa padiyon. Aramon ta daw po kung si Isay daw ini. Nindo. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua, si Isay daw ini. Go! Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Morning! Good morning kay Dr. Jean Marie Morcoso. Si Sai? Si Dr. Morcoso. Ay, bibid ko ini. Yo. Bicol University. Opo. Magayon pati inin doktora. Para dangugon ta pagkaga ini. Iyo. Boda, kahuig ng gadyakan. Pero gano'n mas magayon siya sa ina niya. Dadagita na daw kayo ni. Dadagita daw kayo ni Ate Angie. Gero, magayon man talaga si doktora. Iyo. Ano pa? Dadagan mo pa. Dok, maray na agatabi. Sige naman ang post nga ka ito ni Dok. Tapos nga ma, remate. Dok, maray na aga. Ano Dok, di ka napagal Dok? Tabi. Di ka tabi Dok, napagal ka ka-issue kay medical certificate. Opo, tunong, kumusta ang talinga? Ano? Kumusta ang Kumusta talinga? tabi Dok? So, kulog kang talinga mo sa stethoscope. Ano daw, ganito na ko, pagkada hapon, bugog-bugog nan sa ibong nila. Morning, Doc! Mabuhay, tabi. Regards, regards. Amiga ko ini, Joshua. Okay. Amiga ko ini. Buda si mami niya. Okay, sige. Talaga sa, mo, short hair. Dako na kung midbid na doktor. Mga mabuot. Taklan sa mga midbid mo, mga short hair. Iyo talaga, nata daw. Maluyang apil ko sa long hair, ngunya. Ever since talaga. Pero kung mga panahon, makusog ang apil ko ang hiling ko sa mga long hair. Ngunyan pag long hair, medyo, iwas ako eh. Short hair lang, gusto ko magbarkada. Pag mga long hair, minda. Kaya sabi ko dito sa pag-iribat, pag-urunting sinda. Ano na kita? Sisay daw ini. Na? Nasarang opisyal sa barangay. Buyungon. Hali sa sarong irinuman. Biyo dabi ping nagkawaralat sa motor. Dapat, dapat pag ikakasaro kang elected official, ang apod baga sa imo, honorable, may mandate baga sa imo. Dapat kayo, diwasan mo, pag sobra na, magaparalakaw na, nagaparainom kang grabe sa kabuyungan. Tama. Makumarayan. Patrol model. Dapat kung ka, honorable baga na po. Tama. May mandate baga ang tao. Ngunyan. Biyong nagkawaralat sa motor, lakaw sa na BPN Repauli. Pero,
sa kamarayan buot, hinatot man inibipikan sa iyang padihon, pauli sa harong. Ay, di siya magparakon sa padihon. Ta. Paminsan ang padihon, yun minapasubo. Baka iba man ang istorya kay ni? Iba man ang istorya. Ngunyan. Ang problema. Ano nga siyang gusto mo? Si padi mo ako. Sabi kan Mrs. ba? So joke baga? Na, kung si padi mo yang gusto mo, di naman ka nang sa iya. Nawara so agong. Sarong. Sa padi. Tuk-tuk sarong kang padiyon. Padi. Nano ka? Naglibay nga ako padita. Pipagpili nga ako ni Mrs. Kung siya da nga yawi ka. Sabi ka, paano nga padi? Ika nga padang pinili ko. Hinda. Ngunyan. Kaliba man ang istorya kayo. Ibang istorya. Iba. Ngunyan. Hinatod inibitikan sa iyang padiyon, pauli sa harong. Ang problema, si opisyal pati sa iyang padiyon, parehas na lugod, iniwal-iwal ka na gawm. Siyempre. Dahil pa na bipin ako sa nadahan ni Mrs. Subit-bit ni opisyal na pasalubong. Ang istorya, ining si barangay opisyal may inatindirahan na okasyon. Okay. Nyata, siyempre napasabak bipin sa Irenuman, dahil man makasayo ma. Tagkot sa nabuyong. Ang advice kan mga kainuman, kung mauli ka na ngaya, iwalat sa na ang motor. Nabuyong mo na, maglakaw na sa napauli, ihatod ni pare. Ngunyan. Si opisyal, BP, nagbit-bit, nin pasalubong, pauli sa harong. Ang problema, tinuruta mo yaw man giraray ka nagom. Mauli ka ngaya digdi matanga na. Mauli ka luyong. Mabit-bit ka pangayaki pasalubong pag-uli. Kamuting kahoy. Ngayon man ang ano. Ano ba ang kamuting kahoy? Maubat pangayako kaan, matangao na. Ang taping ubakan niyan? Ulod pa. Pag-una ko, pigha. Okay. Mataaga. Aga. Pakaway mga aki. Ito si Agong kan kamuting kahoy. Maubak pa. Si Ma'am Ruby, putong ko si Ma'am Ruby kung kumusta ang pag-ubak kibalingoy. Master. Doktora. Good morning, Tabi. Dr. Morcoso. Hindi akong kabisado ni Doktora ya. Nagtakula kayo, nag-sentro. Magkamuting kahoy. Sige. Sigon sa kulalapit. Halos kinarigos din tamuyaw si opisyal. Date na ngayang maubatan. Tawasa ngayon, di para ulit na banggiyon. Tapos yung pa. Di man kaya na maugmakon, maguli kang pirmi matanga. Or kung mauli man. Dapat maguli ka man, may pasalubong ka. Uli ka man, magpili ka man kidisinting pasalubong. Mga kwan lamang, medyo the best, paborito lamang ni Mrs. Correct. Yan, sekreto dyan. Mas kaya syota mo, may muto-muto sa imo. Ang pagpauli kan, tawag paborito niya. Ano kaya? Nag-urag-urag sa puyo, wakisupaw. Magka-break man kamong duwa, dahil mas mag-churot-chat ka mo, dahil kurlog ang kibot, yung manggiraray. Correct. Ha? Anong masanayan ka? Dahil magka-break ka mo, gari ka mo man sana iyo. Gari, magka-break man ka mong luwa. Gari, mas nangamuso dati na iyo manggiraray ka mo. Diba? Kasi kung magkailingan, gari, mas nakamupin ming garo iyo. Ate, girlfriend, kuya na nga po, classmate na ka na. Nag-chat pa. Yan ang adalan mo. Yan ang adalan mo. Haloy na kamong na nag-ilingan, mga maedad na kamo, mag-churro-chat ka mo. At least lamang, ano po sa imo, classmate? Manapod og yaray kang dating apod sa imo. Dahil naman ito pwede. Kung nakabalik so dati nindong relasyon, nakamong dua, mag-classmate. Diba? Good night nga, classmate. Awin na. Kaya dyan, Joshua, ang tirada mo, Noy. Nagkakadamay kang sibilyan. Sige. Joshua, siguro. Salbata ng Joshua, nagkakadamay na lalaki ini.
Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. 11, bago mag-alas 7. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kan atay. Ini may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na epektibo sa pagtaunin proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o pwede man na mabawasan asin mapugulan ang danyos kang atay. Yan po, may bisyo ka man o wala, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Okay, wala tayong iba. Mga tugang na pwedeng makatabang dahil yan na pigaapod na Liver Aid Silimarin Capsule. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Kaso hapon, kahuron ko si si Provincial Election Supervisor kan Comelec, Attorney Maria Aurea Bunaw. Yan. Attorney Bunaw. Tahinapot ko ta. Sisay nga niya ko ang dapat na magparehistro ngunyan. Nagpuon baga kasuhapon mga tugang so voters registration. Kan Commission on Election, tangani na kamo makabuto mga tugang sa maabot na eleksyon na as of now ang reference point ninda is December 1, 2025. Iyan tabi mga tugang ang date para sa election kan barangay asin sangguni ang kabataan hanggang sa day pa po napipirmahan o pinagvito o ano man na desisyon mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., may kinaraman tabi sa proposal na ang election isibog mga tugang sa maabot na Nobyembre, first week of November 2026. Ngunyan, sabi ni Atty. Bunaw, ang magparehistro nga dyan, ano nga yan servisyo na pwedeng i-avail sa Comelec? Number 1, so bagong butante na 15 anyos ang edad para sa SK sa maabot na Disyembre 1 ngunyan na taon. Or so 18 anyos mga tugang na mga para duman sa regular voters. Yan, ha? Para tabi duman sa regular voters. Maduman kamo sa opisina kan Comelec. Magdara po nin mga official na ID o birth certificate na magpapatunay na kamo iyan, buda magpapatunay na ikatabi iyan. Now, kung dahil available na ID na pwedeng magamit, mag-ibada ka mo kisarong tao na makaka-identify asin makakaturo sa imo na midbid ka na ika iyan. Nasabutan. Halimbawa, ako nga niya maparehistro. Natayaw ni si Jasmine Baloloy na Sabado ngun yan. Daw ini padingmar. Daw ini. Natayaw ka di Jasmine. Daw ini kalinturahon si Jasmine. Okay. Thank you.
Maray man talaga ning aki si Jasmine. Gusto ko man ini talaga. Pagparan ni na aki ni tamay gos. Alright. Paano databi? Halimbawa ngayon ako, maparehistro ako. De kung ano man na ID, papel o ano. Iba ko lang susaro dyan sa barangay na kamidbid ako. Ako, itong tawong ito, ang magpapatunay na ako iyan. Yan. Pwede ka mo tabing irehistro mga tugang kan Commission on Election bilang mga bagong botante. Yan. Kung halimbawa dati ka ng botante, ngayon nag-agum ka na. Yan. Halimbawa nga si Jasmine, botante ba ka siya dati, uminagum na ngaya ini. Mabago siya kan sa indang, kan sa iyang status, marital, ano po ka yan? Mabago siya kang status niya from single to double. Yan, marriage na siya. Pwede po ito ipabago sa Commission on Election. Yan, may mga correction of names, may mga spelling ngayang sarala. Pwede po ito. Now, di po pwede ang mag-transfer. Tamaski ngayon ngunyan ang kumilek, libong na kan mga makaskason kitang minatransfer. Diba? Di po pwede ang transfer ngayon from this municipality to another municipality. Di pwede ang from city to municipality, or di pwede hali ka sa sarong barangay, pasiring ka duman sa sarong barangay. Di po yan pwede. Ang transfer na arog ka yan. Ang pwede po, itong sunagbuboto ka, hali mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Halimbawa, haloy kang OFW. Haloy yung kang OFW. Kita bagay kipigapod na absentee voting. Di ba? Nagbuto ka sa luwas. Naguli ka na, tatapos na ang kontrata mo, yaong ka na sa barangay mo. O, kaya po, kung yaong ka na sa barangay mo, pwede ka na magpaayos kan record mo, na kapuyao na dyan sa barangay mo. Yan. Arog po yan ka yan. Ang dapat na proseso. Ngunyan, bago ka mo magduman sa opisina kan COMELEC, ilingunin do kung kamo pwede o kwalifikado o bako para masiguro. Tego ki halabaon ki pila, pag-abot duman sa inutan, ay okay ka na ngaya po. Pagday ka nakaboto ki duwang sunudan na eleksyon, duwang sunudan ha, regardless kung anong eleksyon yan, barangay, national, or local elections. And local elections, tabi. Pagday ka nakaboto, kiduwang sunudan ha, sunudan. Ika po, deactivated ka bilang voter. Kaya, ang gigibuhon mo na sana, madumang ka sa COMELEC para ika magpa-reactivate. Reactivation tabi ang gigibuhon mo. Yan, ha? Kung nakaboto ka ngaya kang eleksyon na ito, de ka nakaboto kisarong eleksyon, ayaw ka pa po sa listahan ka yan, Junior. May palugit ngaya. Nagboto ka ngaya kan eleksyon ni kan national na nagdalagan ining presidente tangon yan. De ka nakaboto kang last election kan Mayo, yan pa po ikan ngaran mo. Tasaro. Pero kung sunudan na de ka nakaboto, deactivated ka po kaya yan. Iya po, dumumang ka sa Commission on Election. Natatakaypuan mo magparehistro. Maribag ang benepisyo, Junior, pag ikasarang botante. Bako, John? Pag saro kang registered voter, maray ang benepisyo. Pero, tama, wala no. Pero kung sabihin ko, iyan tabi sa tuya na constitutional duty, constitutional rights. Ang pagboto, bako iyang pribilehiyo, saro tabing diretso. Kita, igwa kitang diretso na magboto asin magpili nin si sayman na nasa pwesto. And iyan po ang sa tuya na constitutional right.
Kaya lang sa pagiging Siringkaan Junior, dakulon man na mga benepisyo an sa imong ma-enjoy mga tugang pag-abot kan eleksyon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Maka-enjoy yun baga magpila. Naka-experience ako magpila. Smile, God is good all the time. Salamat kan sa nung pagantabay. Masunod na din si GB Barreta alas 7 kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin po ang sexing Jasmine Baloloy. Yan, Sabado yaon ko niya na sa ako Jasmine la umang kong suro Sabado yaon kadigdi. Wag ma akong pasahin Jasmine. Mahirap ako pag pinapaasa John. Mahirap na masyado akong sensitive pag ako pinapaasa. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Well, we fogged up the windows in my old Chevy. Attention! Attention! Mga para